ပထမဆုံးသတင်းအရ အမေရိကန်က အာရက္ခတပ်တော်ကို ကန်ဒေါ်လာ သန်း 400 တန်ဖိုးရှိ လက်နက်နဲ့ခဲယမ်းများ ပေးအပ်လိုက်ပြီဖြစ်ပြီး နောက်ဆုံး နေပြည်တော်အထိ ထိုးစစ်လှိုင်းမှာ စစ်တွေကို သိမ်းပိုက်ပြီးတာနဲ့ စတင်မယ်လို့ အတည်ပြုလိုက်ပါတယ်။ မနေ့က မေလ 24 ရက်နေ့က အိန္ဒိယထောက်ကွန်သတင်းဌာနက ထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့ အချက်အလက်များအရ အမေရိကန်ဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်စစ်တပ်ကနေတဆင့် အာရက္ခတပ်တော် AA ကို ကန်ဒေါ်လာ သန်း 400 တန်ကြေးရှိတဲ့ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Kolada Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó bóliyore. Yián tó ekkán video clip 3 minit, yián foila cúrur maze yián aijja háilla no. Ze tarikor maze Amerika Bangladecor maze zaiyore Mog bagir loiyore letri goríyore hotábattá hoóilde uggúa hóbor uçí accíl de. Ei yar video clip yián, hóbor yián yá uiththé de. Keite mediattú hóbor yián publish goijjíl de. Buijjó né, hiyar video clip yián. Eçé ki hoódde hoói faro né? Añí baiththá gorí onorare buzai diyí na. Amerikaye Mog bagi ókkolore 4 million tiyar, dollar né hodún hoilé hátiyar mane kinibálla buli ham goijjé, diyé. Diyé de keéngorí? Indiyar mane andare gorí diyé. Kessú Indiyar toiyari zinis, ar kessú Raciyar toiyari de asé, cóñço cóñço átiyar ókkol de hoó de na. Buzón né? Te iín de asé Amerikaye thiañ di kina faiyé de, Indiyattí, Indiyar kessú, ar de asé Raciyar kessú. Te iín Amerikaye plan gorí loi de, diyé de kiyólla, mane Amerikar de asé honó eçé sobut no táke fán. Amerikaye diyé de, Amerikar mane factory bana zinis, endilla duniyai no buzé fán, Amerikaye thiañ di de asé, Rus ar de Indiyar diyé kina, saman ókkol kina baire diyé de, engoddé zen, Amerikaye diyé de yián de asé, duniyar moto no óiye fán. Hotá buijjó né? Yar baade, eçé de aró beci lamba óiye hotá. Iín bóle Mog bagi ókkole híin loiyóre, mane Aikkafor uddúa, Aikkaf cóoror uddúa kobza gorí feli fare fán. Engorí Amerikaye de asé zinis iín engorí diyé de, en hoódde. Buzón né? Yar baade Bangladec loi adde, mane Mog loiyóre de asé uggúa endilla de asé, ítara tijarot goi óibo zen, Arkan de asé uggúa kudurotir házana zen asé, Arkanor maze iín de asé, ítara Bangladec loi de miliyóre de asé, híin de asé tulibo. Ene ókkol goríbo, kas karbar ókkol goríbo, Arkan de asé torokki ói zaiboi, billion billion tiyar malik ói zaiboi goi, Arkanor maze de asé, ar mane perecani dur ói zaiboi goi, pablik ókkolottu bout tiya de asé, mane kuduroti házanattu fari, kiyólla ítara Arkanore kobza gorí felaile Mogor dec boni zaiboi, ítara de asé decor torokki goríbo, e hotá ar iya. Toi arekkán ítara kúci zahir gorédde, hoóde, tiya ibá hoóde, rokom ibá hoóde, NUG háwai hókumotore no de, Amerikaye. Toi híyan ítara kúci hoi, kúci zahir gorér, Mogore diye. Take Moge Arkanor zominor maze torokki gorí fare fán. NUG háwai hókumotore no de tiya ibá. Mane buzón né? Tóile ítara yíantu kúci zahir gorédde, Amerikaye NUG háwai hókumot loi taaluk no raké, Mogor loi taaluk raké de, Mog bagi ókkol loi taaluk raké de, yíanor maze ítara kúci zahir gorér. Take Arkanor maze de asé, ítara to age zaiyóre torokki ókkol gorí faribó. Toi iín bekkín, iín pablikore iín hoónor maáni ki zano né? Yían moksód hotá yá diye. Iín bekkín deháiyore Amerikaye engorí modot gorér, Arkanor maze engorí torokki óibo, goribi duri zaibo goi, mane ar de asé añárattu háite loite duk no foijjum, añárar Mogor dec torokki ói zaibo goi. En hoiyóre pablik ókkolore militari golaibólla, Mog bagi golaibólla dawot dedde. Lalsi ibá diyóre pablik ókkolore mane dawot dedde Mog bagi golibolla, Arkanor zominot, buijjó né? Ar dahóttu Mog bagi golaibólla, edún iín gorédde. Buzón né? Te Amerikaye yó tiya diye hoódde ibá, de asé, Amerikar sasa mana no de direct. Bangladecor militari diyóre Indiyattí kina baiye buli zinis iín. Kissú Indiyar ar kissú Raciyar. Yani iín mara hár óibo, Indiyar de, Raciyar óibo. Amerikar mane factory ttu neille de yían de asé sobut no táibo. Zen duniyar montú Amerikaye diyé modot iín. Iín de asé Mog bagi ítarattú loi de, en hoibólla. Amerikar nam no óiye fán, tai yá ekkán. Yar baade yó Amerikar fouj bóle Mog bagir fúañti Arkanor zominor maze akká aiccí, e hotá yían eçé hoóra. Amerikaye, Amerikar fouj Mog bagir fúañti Arkanor zominor maze gúri aiccí. Buijjó né? Hotá yar age añí hoóilam, hotá yían hoóra. Gúri aiccí de eçé de asé, E deikké, Arakan hoó de yián de asé, ódode giya dóilla yar age Amerika fiçá hái de, idu biyannobor dóilla zaga, zoñla zaga. Fahár as fahár, zoñla. Héçe Amerikar hín no solibó de dekí, e gúri aiccé hoó de hotá yiántu Amerika dhorai giyói. Saiyóre baade, ín bekkín gorí baade, Amerika dhoraiba zai baade, Amerika yián eçe hímmot no di, ó Rohingyar murubbi ókkol zaiyóre mana gorí diyé de, añára eçe lami no faijjum moidanot. Aijja añára eçe lorai gorí no faijjum. Tuáñra ham tuáñra goró goi. Buzó né? Te akéritte notija yián neeli deriya. Ín bekkín iba plan iba gorí accíl de Amerikaye salaki gorí. Ó Mog bagir fúañti Arkanor maze zetór maze ítara gúri aiccé deké de eçe Amerikar hín no solibó. Ó hotá uán monot uiththíbo. Biyannobor maze 12 bosór lorai gorí de asé, les fonddo di dá boijjé, fiça hái Amerikattú, yián monot uiththí. Te Arkanó ekkán de asé, biyannobor dóilla zaga. Eçe aró Sinai asé. Buzón né, híte de asé, eçe ar hímmot no di. Ekkuare de asé, aái giyói de, aáiyore, de asé, Rohingyar ancto zon ne, 12 zon ne, hoó ma, Rohingyar murubbi ókkol mataiyore de asé, ziíne Amerikare théli di felail. Buzón né? Ei murubbi Rohingyar hín aró de asé matai, tuáñra ham tuáñra goró goi né, añára eçe moidanot lami no faijjum, eñgori juab di felai diri. Eñgori juab di felai diri. Buzón né, yar bidi kuli piyan. Hotá buzón né, iín añí baiththá baiththá gorí hoiyí de. Eçe aró beci, mani, hoiyé hotá. Eçe iín ene koumor muúntu hotá yián aner de Moge kiyólla hoi fare na? Ó Mog bagir maze gulibálla. Arkanot torki dehái, Bangladec loi de asé, Amerika loi, India loi, ítara has kaba goríbo, Arkanor maze de kuduroti házana ókkol beci asé, iín de asé añára age zai tuli faijjum, ar Mogor dec bonile, añára de asé goribi dur ói zaibo goi, añára de asé, ar de asé hájil ói duk no faiyum, ar iín de wagaira wagaira iín de asé koumore tula di, ó Mog bagit golaibálla moksod. Mog bagit golaibálla moksod. Mog bagi moitte moitte hom fori giyói goi, Mog bagi mane no goler. E gulibálla iín de asé koumor muúntu aní, keite midiyattu de asé yián pablik goijjé de hotá yián. Buzón né, yián yar hóbor. Eçe aró bout hotá ókkol añí no hoi de asé, muhim hotá gán hoi de, ar zará Barmís buzó, fúnile de asé onora hakikotore buzi faribá. Ei, cúkran, assalamu alaikum.